Roedd yn arferiad I bob tren chwibanu wrth ddod at drofa fferm Tŷ Newydd. Ond nid felly y bu ar yr achlysur hwn. Llithrodd yn ddistaw ar hyd y platfform. Ymhen ychydig eiliadau agorwyd drysau'r cerbyd at allan. Tu mewn iddo, cawsom gip olwg ar y gorchydd du a oedd yn cuddio'r gadair. Munudau trist oeddynt. Ac roedd y distawrwydd yn anhygoel. Meddyli amdani, Lucy Margaret Jones, merch fach ysgol, yn dod lawr fan hyn gyda'i dosbarth at y tren I gael gweld y gadair ddu oedd ar ei thaith yr holl ffordd o Steddfod Penbedw am adre I draws fynydd. Ie, jyst dychmyga pa mor drist oedd y sefyllfa. Rhywun mor ifanc yn cael ei ladd mor ddiangen yn y rhyfel mawr. Stryd Pen Lan traws fynydd. Man geni Ellis Humphrey Evans ar Ionawr y 13 1887. Ond fel Hedd Wyn, mab yr ysgwrn da ni'n ei nabod o heddiw. Ac mae'r ysgwrn rhyw 2 filltir o'r fan hon I fyny cwm prysor I gyfeiriad y bryniau. A dyma'r ysgwrn enwog, cartra'r teulu. Oedd rhieni Hedd Wyn wedi cael 11 o blant, ond 2 ohonyn nhw yn marw yn ifanc iawn. A fyny fanna, ar y goedan, mae'r hen enw, yn llythrennau Coelbren y Beirdd, y wyddor yr oddiolwm organwg wedi dyfeisio flynyddoedd ynghynt. Fel pob mab ffarm yn y cyfnod yma, oedd Hedd Wyn yn rhannu amser rhwng bod adre ar y ffarm a mynd i'r ysgol. Addysg fylchog gafodd o yn ôl I ffrind William Morris. Oedd y tywydd garw a'r ffaith bod y ffarm yn weddol anghysbell yn rhoi rheswm neu'r esgus iddo fo golli'r gwersi. A tad Hedd Wyn yn licio rigymu I ryw steddfod a bach ynde. Oedd na Hedd Wyn oedd y mab hynna. Oedd o'n cael aros ar ei draed efo dad. Wedi'r plant eraill yn diw glau. A wedyn Hedd Wyn yn sgwennu rhywbeth ac yn gofyn i'w dad, ydy hwnna'n iawn? A'i dad ond oedd o gyrdio i'r steddfod, mi gei di feirniadaeth 10. A felly dechreuodd o meddan nhw. Bardd rhamantaidd oedd Hedd Wyn, a oedd o'n byw yn y cyfnod pan oedd Arnions Parry a T. Gwyn Jones a T.H. Parry Williams yn sgwennu I hawdla rhamantaidd mawr. Doedd dim coleg yno, doedd dim llawer iawn ysgol ganddo fo. I goleg o a'i steddfod o oedd y Beirdd yma. Mi ddaru wedyn ni arall o galedu tua diwedd I fywyd o pan ath o'i hun i'r rhyfel, a mi gafon ni gerddi moel ganddo wedyn, moel ac uniongyrchol realaidd iawn yn ogystal. Nid oes gennym hawl ar y sêr, na'r lleiad hiraethus chwaith, na'r cwmwl o air a ymylch yng nghanol y glesni maith. Nid oes gennym hawl ar ddim byd, ond ar yr hen ddeiar wyw, a honno sy'n anrefn I gyd yng nghanol gogoniant Duw. O mam y chwaer I Hedd Wyn. A mi gosson i'n mam pan o'n i'n 4 oed. Dyn ges I am Elis oedd y mrawd mawr oedd at y 9 i'n magu. Ac oedd I dros I 16 yn cymryd ni. 2 fachgen bach, un yn 4 a'r llall yn 5 a hannar. Oedd o'n dipyn yn gyfrifoldeb iddi hi. Ac oedd wraig eisio ni gadw'r lle yma yn union fath ag oedd o. A dwi wedi gwneud yn y letswydd i'r wraig be oedd I gofyn. Dim byd wedi newid ynde. Amsar wedi sefyll yn llonydd fan hyn.
Di'r lle ddim wedi newid dim dros yr holl flynyddoedd. Dyna'r llyfrau bydda Hedd Wyn yn ei darllen nhw. A draw fan yma'r cloc y bydda fo'n ei glywed. A fan hyn, mae'r lle tân oedden ni gadw fo'n gynnes drwy'r holl nosweithiau hirion o sgwennu. A heb os, roedd e yn treulio tipyn o amser yn sgrifennu, ac fyddaeth pawb i'w nabod e fel bardd o oedran cynnar iawn. Mae yna hanesion amdano fe'n derbyn post, gyda rhywbeth fel hyn ar yr amlen. Mr Ellis Evans, Bard, Trawsfynydd. Cyn iddo droi'r 12 oed, roedd wedi llunio'r englyn hwn i'r das fawn. O bob cwr, rwy'n bawb yn cario i'w godi yn gadarn a chryno, yn hwylus, cadd ei heilio, yn dyn o fawn. Dyna fo. Mae'r llyn hwn, llyn y morynion Cwm Cynfal Meirionnydd, yn arbennig iawn yn ein hanes ni. Dyma'r llyn lle collodd morynion blodeuwedd i bywydau wrth iddyn nhw ffoi rhag lleu llaw gyffes a'i filwyr. Ond ar lannau'r llyn hwn hefyd, cynhaliodd rhai o feirdd ardal Ffestiniog orsedd ar Awst yr ugeinfed 1910. Bryfdir oedd bardd yr orsedd, ac yn ystod y cyfarfod hwn, y derbyniodd Ellis Humphrey Evans i enw barddol, Hedd Wyn. Fel hyn mae bryfdir yn cofio'r achlysur. Wedi ni awgrymu Hedd Wyn fel ei enw barddol iddo, ymdeinodd gwen onest dros ei wyneb, na ddywedodd air. Pan ar ei Hedd Wyn ennill y gadar gynta yn y Bala, yn 1907, oedd o wedi gwneud enw iddo hun doedd. Y fo mewn ffordd oedd y David Beckham yn ei ardal ei hun de. Mi aeth Hedd Wyn i Abercynon ar ôl Nadolig 1918 pan oedd o'n 11 oed, wedi clywed oedd o bod yna fywoliaeth fras i'w chael yn y de, yn y pyllau glo neu Cymru. A mi ymunodd â'r lluoedd o'n heidio Ogledd Cymru i'r de, a fydd am ryw 3 mis yn gweithio siŵr o fod yng nglofa Abercynon. Ond mi ath yr hiraeth yn drech nago, fel mae'r englyn yma'n tystio. Yn irai ddŵr fe ddof ryw ddydd, adref i grwydro'r hen froedd. Yn y sawth fy nghorffin sydd, a fenaid yn Trawsfynydd. Ac ymhen dim oedd wedi troi gefn ar Gwm Cynon ac wedi dod adre yma i Gwm Prysor. Erbyn hyn, roedd Hedd Wyn yn cael tipyn o hwyl ar gystadlu, ac roedd yn ennill cadeiriau'n gyson, nid yn unig mewn steddfodau fan hyn yn y gogledd, ond hefyd mewn llefydd mor bell a Ffontardawe yn y de. O ran y genedlaethol, roedd gynnig arni yn steddfod Bangor 1915. Doedd y beirniaid ddim yn hael iawn gyda'i sylwadau, ond doedd dim danto ar Hedd Wyn. Roedd ymgais arall arni yn steddfod Aberystwyth 1916, a chael tipyn mwy o ganmoliaeth. Ond ar y 40 o fis Ionawr yr un flwyddyn, 1916, pasiwyd deddf yn hir cyffredin a fydde'n effeithio'n drwm ar fywyd y bardd ifanc. Deddf gorfodaeth filwrol, a fydde'n mynnu bod yn rhaid i ddynion ifanc rhwng 19 a 41 mlwydd oed ymuno ar fyddin.
Ath Hedd Wyn o flaen y tribiwnlys sawl gwaith, yn y gobaith y byddai'r awdurdodau'n gweld fod ei waith ar y ffarm yn holl bwysig. Ond, gyda bob i frawd ar droi'n ddeunaw, a ffarm yr ysgwrn ddim yn ddigon o faint i gyfiawnhau cadw 2 frawd adre. Roedd hi'n ddyletswydd ac yn rheidrwydd ar Hedd Wyn i fynd. Wedi'r cwbl, fe oedd y brawd mawr. Fy hoff gerddi yn sicr ydy Rhyfel, sydd yn annodweddiadol honno mewn ffordd achos bod hi'n gerdd ddigynghanedd, ond mae hi'n gerdd gref iawn, gwae fi fy miwn yn oes mor ddreng, y gerdd yna. Honna fyswn i'n dweud i'n hoff gerddi gan Hedd Wyn. Gwae fi fy myw mewn oes mor ddreng, a Duw ar drai ar orwel pell. O'i ôl mae dyn yn deyrn a gwreng, yn codi i awdurdod hell. Pan deimlodd fyned ymaith Dduw, cyfododd gledd i ladd i frawd. Mae sŵn yr ymladd ar ein cliw, a'i gysgod ar fythynod tlawd. Mae'r hen delynau genid gynt yng nghrog ar gangau'r helyg draw, a gwaedd y bechgyn lond y gwynt, a'i gwaed yn gymysg efo'r glaw. Yn ei gerdd Rhyfel, mae Hedd Wyn yn dweud fod 'na rhywbeth mawr o'i le, a Duw fel se fe mor bell ag y galle fod oddi wrthyn ni, fel môr ar drai. Ym mhob rhyfel, mae'n dweud, mae'r bobl gyffredin sy'n ei chael hi, a'i gysgod ar fythynod tlawd. Ym mhob rhyfel, mae'r celfyddydau a phethau gorau bywyd yn distewi, fel telynau myd. Ac ym mhob rhyfel, y bobl ddiniwed sy'n colli gwaed, a hwnnw mor ddibrys a dŵr. 45 o fechgyn wedi cael ei gyrru o Blwydd Trawsfynydd, a Plwydd Trawsfynydd oedd 800 o bobl. Oedd o'n genhedlaeth gyfa o fechgyn wedi cael ei gyrru o Wynab Daear i be, dwi ddim yn gwybod. Mae dros ym mhen i. Iddo fo geisio a methu 2 flynedd yn olynol, roedd ei awydd o'i ennill cadar y genedlaethol yn dal i lechu yn rhwla yng nghalon Hedd Wyn. Ond os dim syndod iddo fo'i chael hi'n anodd bwrw iddi, a gyntaf di cael ei anfon i Litherland, sef gwersyll hyfforddi milwyr ger Lerpwl. Ar ei lif adra, mi ddudodd wrth Ginny i gariad o Lanffestiniog, na allaf o roi feddwl ar yr awdl, ond fe berswadiodd hi Hedd Wyn i ddal ati. Ac oedd ein flwyddyn lyb yn 1917, a wedyn mi arosodd o wsnos arall i helpu nhw gael y gwair. So, wrth bod oedd i gwneud hynny, oedd o'n diserter. So, mi roedd y military police i'r cae gwair, ei nôl o'r cae gwair, a mynd â fo i blaenau i jail, a wedyn o'r blaenau i Litherland ac yn syth drosodd i'r Flandlein. Oedd o wedi sgwennu awdl yr arwr y fan hyn ar y bwrdd cyn gychwyn, ond wrth bod oedd i gorfod mynd o'r cae gwair, oedd oedd i gadael i adran doedd. So oedd ei rhaid o ail i sgwennu ar y ffordd i'r Flandlein de. Erbyn yr ail wythnos y Mehefin 1917, roedd Hedd Wyn wedi cyrraedd Ffrainc ac yn teithio i gyfeiriad Flandris. Erbyn cyrraedd pentre bach o'r enw Flechin, roedd o wedi gorffen i awdl. Enw un o'r afonydd groesodd o ar y ffordd ydy'r Afon Lee, ac fel blodyn yr Afon Lee, Fleur de Lee,
y llofnododd o'i enw wrth anfon yr awdl at drefnydd Eisteddfod Penbedw. Beth sy'n rhyfeddol i fi yw ei fod e wedi dod i ben ysgrifennu'r awdl o gwbl. Ie, meddylia amdano fo wedi cael ei fagu yn Hawelwch Trawsfynydd ac yn sydyn iawn yn clywed sŵn gofid rhyfel. Ie, achos na beth sydd dage yn y darn na lle mae'n disgrifio Ffrainc toc ar ôl iddo fe gyrraedd. Welais yma lwyni o'r ysynau a gwefusau pob rhosyn mor ddisglair a gwridog a thai murddion o gisanau yn cysgu yn ddynt. Ond blodau pridd fydd blodau Ffrainc yn y dyfodol, a gwynt trist fydd yn chwythu tros ei herwau, achos bydd lliw gwaed yn un a sŵn gofid yn y llall. Mis Awst 1917, ac roedd Hedd Wyn eisoes yn gorwedd yn farw yn Flandris. Ond oedd y teulu ddim yn gwybod, ac yn poeni nad oedden nhw wedi clywed dim oddi wrtho fo ers dipyn. Yn raddol, mi ddoth y si i fod o wedi cael ei ladd. Ac wedyn, y llythyr swyddogol yn cyrraedd ar Awst y 40 yn deud fod Hedd Wyn wedi colli fywyd yn un o frwydra erchyll Passchendaele ar ddiwrnod ola mis Gorffennaf. Mi ddoth y teulu wybod mai nos capsial oedd wedi glwyddo fo. Mi efo'n gorwedd am deurawr ar faes y gad cyn cael ei gario i'r dygawt o'n nhw'n ei ddefnyddio fel rhyw fath o ysbyty. Tra roedd y meddyg yn trin i glwyddo fo. Dyma Hedd Wyn yn gofyn y cwestiwn, "Do you think I will live?" Ac un o'r milwyr yn deud, "You seem very happy." A Hedd Wyn yn ateb drwy ddeud, "Yes, I am very happy." A dyna oedd ei eiriau olaf o. Dyma faes Eisteddfod Genedlaethol Cymru 1917, ym Mhenbedw, Birkenhead, Lerpwl. Cynhaliwyd hi ym mis Medi, ac ar ddydd Iau, Medi'r Chweched, roedd defod y cadeirio. Ac os ydw i'n iawn, yn ôl y cynllun hwn, fan hyn yn gwmws oedd llwyfan y pafiliwn. Roedd y tri beirniad, T. Gwyn Jones, J. Williams a Dyfed yn gytun mae awdl Fleur de Lis oedd yn heiddi'r gader. Canodd y corn gwlad, ond neb yn codi. Fel hyn mae un llygadist yn cofio'r digwyddiad mewn llythyr cydymdeimlad at fam Hedd Wyn. Ar ôl distawrwydd, aeth llew tegid ymlaen i ddweud i fod yn gorfod rhoi newydd pur ddrwg, fod yr arwr cenedlaethol wedi mynd i well Eisteddfod. Rhoddodd ei enw, a dyma gynnwrf yn y gynulleidfa pawb yn wylo, a'r archdderwydd yn rhoi lluain du dros y gader. Ac roedd hi'n gader arbennig wedi gwneud gan grefftwr o'r enw Fan Fletteren, ffoadur o Wlad Belg, yr union ardal lle lladdwyd Hedd Wyn. Mi oedd rwyd sydd yn symboleiddio holl
ing y cyfnod o betai. Hynny ydy, y bechgyn talentog yma yn cael ei lladd mor ifanc. Wedyn mi oedd Hedd Wyn sôn symbol o hyn i gyd. 10 oed Hedd Wyn yn cael ei ladd, ac wrth gwrs, ddara ddim cyflawni chwarter yr hyn bydda wedi gyflawni. Ni'n dal i gofio hefyd i englynion a'i benillion telenegol e. Mae'r pennill sy'n dwyn y teitl atgo a'r gof y genedl. Dim ond lleiad borffor ar fin y mynydd llwm a sŵn hen afon prysor yn canu yn y cwm. Ac englyn fel yr englyn yma i hael ar fynydd. Cerddais fi'n per a beroedd, yn hwrf swil nerfus wynt y ffriddoedd, a braich wen yr heilwen oedd, am hen wddwr mynyddoedd. Dwi wedi cadw'r lle yma yn union fath ag oedd o, mwyn i bobl yr oes yma weld y peth de. I'r oesoedd a ddel y galendid a ddyn de chi. Ia. Ti'n gwybod, bod bron i 100 mlynedd wedi mynd ers i Hedd Wyn farw, da ni fel Cymru, da ni dal i gofio amdano fo. Ie, mae enw fe'n aros achos i farddoniaeth wrth gwrs, ond hefyd mae stori yn cynrychioli profiad cymaint o deuluoedd, pobl sydd wedi colli rhai annwyl mewn rhyfel. Ti'n iawn, ac mae'r englyn a sgwennodd Hedd Wyn i'w ffrind o gafodd ei ladd yn y rhyfel mawr. Yn anffodus, mae wedi troi'n englyn i Hedd Wyn ei hun. I aberth nid a heibio, i wyneb annwyl nid anango. I'r Almaen ysteinio i dwrn dir yn ei waed o.